Thugen khat ka ngaih leh Dr. Michael Ramsden kici pen amah economist, London University panin ah economy sum tawh kisai zo in ah, tua zawh ciang hong piangthak in ah thugen hong kizang khat hi in ah. Ka pianthak ma in ah pawlpi tuamtuam in auditing hong bawlsak zel ci e. Sum a zat ziau auditing hong bawlsak zel in ah. Tua auditing i bawl ciangin ah hih pawlpite in bang thupi sa hiam cih pen kitel mahmah hi ci e aman. Ngaihsun pak dih uh, Zomi pawlpi khempeuh auditing kibawl hi leh, i lungtang kitel mahmah lel ding ahih ciang sum tua lam a nak zat uh ei, hih lam a nak zat kei uh ei. Ei a pawsen bang hong ci tam cih pen ken ni khat ngaihsun kha e. Zomite bang a tamzaw pen thu um lo khatin i sum sai hian hong en leh, bang hang a hihte inn tawh nak buai si uh e, ci leh kilawm mawte. Mission khawng sang zong a biakinn mahmah neih ding khawng ki-awlmawh zaw leh kilawm. Tuni Thessalonica mangpha khak ding hi ta ve. Thessalonica a lian, khak nihna, Thessalonica nihna 6na panin ah 18 zo, minit 30 sung khawngin a sut sawm in ah tua ci-in ah Thessalonica mangpha khak ding hi ta hang ei. I thulu dingin ah faith goes to work, the theology of work and rest hi ci-in ah, theology of work, faith goes to work. Nasepna mun ah, nasepna mun a ban upna cih maw. Tua thulu gen ding hi hang, faith goes to work cih kammal zat sawm in ah. Mawtaw thak neih zong pawlpi mite nong lungdampih ngeingai na hih manun ah lungdam ei maw. No zong Topa in ah, nong lungdampihna zahzah un ah, a hoih zaw sem hong pia hen. Ken ngaihsun zel e, tu teng Mangkangte tawh kinak thuah ka hih ciang a, John Barclay tua nunga pasuante omna pa tawh kiho in ah, no huang hi ciacia nei, na tate uh no huang a tengsak lo ding maw, bang dang huang dang a tengsak ka cih leh, Pastor Khual hong ci-in hong en gemgam e. Amah bel gol ahih ciang a, ei mi lak ah hiam ciah a gol kibang lian luan in lawm, Mangkangte tawh kithuah ciang amau he ci-in hong kawi un hong i cih kei zel un ah, va kineu lenglang zel. Pastor John Barclay in ah, tu zawh kum 20 khit ciang na tapa nang tennopna suburb le nang inn ah a tennop lai le lawhcing lo hi teng ci mawk e. Tua nang ten zawhna center ah na tate a ten thilthial lai le bel a lawhcing lo hi teng ci, mi muhdan tua dan e. En bel tate khualna ta inn nei ding e, mortgage pe lo ding uh ci. Amau kei khang a kei om zawhna sangah sen sang zaw ka tate a om zawh kei le lawhcing lo hing ci mawk uh e. Mangkangte tawh ka kithuah ciang ka theihkhiat khat pen, amau nang bang sem le na khasum bang zang kan masa loin, nang koi suburb a teng ung ci sese uh hi ve. Nang koi mun a teng ung ci un ah, i tenna veng gen leng amau i zawn le i hauh ding thei lo khin ta. Asa tawh kiho ciang, nang bang hang Camberwell pekpek a teng no, ko mite na sung lamte hi lamah ka tam ve vale. Ka cih ciang Asa in ah, ka zum kah nading nai ahih ciang a ci. Amau amau kiang pan khuapi sungah zum kah le uh minit 20 khawng ahih ciang a, i tate zong tua inn sang penpen khawng a CEO khawng hi le uh maw, zum kah nading gamla ci a, hi pekpek ang teng nuam khol lo ding e. Ka gen dan i telsiam hia? Tua ahih ciang a, ka lawmpa gen dan a bat leh, ei tate pen hi ei ring ut kim teng khawng a kivial nopnop lai uh le bel, upmawh sang i sen pen na khang mel lo hi ding dan hi ei. Tua ahih ciang kei inn le lo tawh buai sawm lo, ka tan ama ni kilei ding. Amen. Ka ciam nei e maw. Tua bel a nu tawh kikum mai uh hen la. A kileisak nop uh le nu tawh na kileisak uh hen o. Ei, slide a ban i pai pak dia, i thugen i lut ma. Nung thungetsak uh lungdam ei maw, nung in ah hiah Australian Baptist Meeting with Tom Andrews, UN Special Rapporteur ci-in ah. Special Rapporteur te pen amau UN sungah sem lo napi in, a hiang ah UN te i thudotpi hi-in ah, amah Yale University, America pan hong pai hi-in ah. Aman a muhkhiat pen nungkum a Kawlgam ah galvan, Kawlgam galkap kuaten huh tam penpen hiam cih aman kong kan ciang a, khatna Russia te, nihna Sente, thumna Singapore te ci hong mukhia hi ve. Singapore ten kum khat a US dollar billion 1 man Kawl galkapte kiang thau zuak uh. Tua pen aman UN a report a bawl ciang a, UN ten Singapore a va zin un, kumpite tawh kimu uh ahih ciang a, tua pen tun Kiban tun kikhak in ah, Singapore in tun Kawlgam ah a deih bang a thau khak thei nawn lo maw. Google ah zong om ding, Tom Andrews ci un la, $1 billion bank cih pen a le bang a le khat a title om ding in en leu cin, amah report om ding. Kei tua pa tawh va kimu in ah thu va sung dep in ah, bang hangin FRO, bang hangin India kumpi in ah UN theihpih loin hih lai hong pai ding, Delhi pan hih lai hong leng dingte mi khat a 50,000 ngen thei ahi hiam? Tua pen no UN in theihpihna hi uh hiam ci in ah thu va sung in ah, tua zawh ciangin ah ko mi pawlkhat gentehna dingin kei ka nu bang in ah mi Kawlgam pan hong pai ciang matpong a tuh bawlsak in ah Delhi ciang a tun theihna ding uh vaisaisak. No tuate pen human trafficker nong cihsak uh, mi a zuak simte nong cihsak uh pen ko hamsatna no hong theihpih lo na hi uh hiam ci in ah, va hang gaga dep ka hi ve. In ah, tua kimuhna in ah Topan nang sep a Delhi lam zong na kong kihon ding thu ngen ni maw. In ah Tom Andrews tawh hun khat va zang khawm thei nai nih sung khawng lungdam, a ban i pai dia. In ah, zan ni in ah hih nong thungetsakna uh tawh Whitley College le BUV le Asian Center for Christianity te saina tawh, Asia, Australia, Asia, Pasian nasem makai teng Melbourne ah hong zin khawm in ah, hunpi zang pen kei tawh Brisbane khat pan khat le Sydney pan khat hi in ah, Melbourne pan ken kei hong zangsak un ah, hih lai ah hun nuamtak va zang thei in tentan va pia dep i ngei maw. Bangmah i hih loh hang Topan, i bang khawng zat ta kong sa hi ciang. Kei tangtel mit nai cia zong pha lo pa, angtang kisa lua ing. No, i khangthakte kei tunna sangin zong nakpi tak a tung zo dingin a Topan thupha hong piaksak ta hen. A ban, manen Topak lai leng he. Tua dan hi, tua a tutna pen uh nem lo mahmah in tu kawma gen thei lo ka cia ding zel. In ah kuak suk zel ahi ciang a. I khan, i nuntakna sensang lo mah hi ven cin, amau tutnate nuam lo, nen nuam vua sa lo. Tua, man dang om lai hia. Tua teng report ung pe nuam pak hi ngei, man omna lo maw. Ok, tua ciang report hi in cin nung thungetsak uh lungdam ei mate. In ah, amau ung zan ni bang Vietnam, hih Melbourne ah Vietnam pawlpi lian penpen a pastor pate cing pang in ah. Biakinn lei khin ta a cia Vietnamte lungdam lua, lungdam lua tu le makai sungah kilem lohna hong om in, makai sungah hong kilem loh uh cianga a pawl uh nih hong suak in, a pawl uh nih hong suah cianga court khong kihek un, a kihekna uh million 1 bei ci zen hi. Amau li, mi le amau mi zum kong mang kong kitung nu, million 1 bei a kihek uh. Ka lungsim a bel hong pia leu cin cin. Ahi zongin ah, hih bangin ah, a kiphat a kisial hi lo in ah mate. Aussie kong tun zawh kum 3 zong hi nai lo, permanent residence nung deuh mah in ah ngah pan. Hi napi Topan hih bang lawm hoih, mi hoihte hong pia in ah, mi lakah ei bang thilthial khawng ciamnuih lo in ah, i lamet ngei loh, a gal pan ah a laibu khawng uh i sim saksakte khawngin thugen ding khawng hong cial ka ci ciang kei ka nehno dekdek e. Pasian hoihna ka ngaihsut ciang, a kei kua leltak cih ka kingaihsut cianga, a zan deuh ma 2017 ma tan khawnga ka nu bang zingsang pan a zung khamsan thei khat, zungol vei khat i tapa, zi thak nei khat i tapa, number 4 hih lui khat hi lai. Tua bang thilthial khawng Pasian in hih banga ei pau zoi lo Mangpau khawnga, PhD zo vive lak khawnga tentan pe ding khawng hong zat ciang i lungdam luai ni nehno dekdek e Pasian tungah maw. Ei bang thilthial khawng Topa hoih luai manin ah, ka thungetna bel ei nuai a khangkhia i khangnote pen kei a patna hi hen la, kei tung khempeuh amau hong kahto zungzung uh hen la, AZ lam a pai uh le zong Australia bup AZ a lian pen khong hi uh hen la, Australia bup Tuiphum a pai zong Tuiphum a lian pen khong hong hi uh hen la maw, Pasian nasem dingte zong, hih theih luat hi ei tua pen. Tu laitaka Australia bup ah pemtate tawh kisai a lian penpen, a lian numeinu pen December cia pension dingin a Mangpau pau le gual khat zong a mana pau thei lo e. Zong Topan thupha pia i cia tua tan a tungto hi ziau maw. In ei khangnote ciangciang tung thei lo ding ei manin ah Topan i khangnote thupha hong piaksak ta hen. Thu ngen ning in i thugen ding lun ni maw. Vanglian Pasian aw, nang hoih zensi cia Topa lungdam kong ko hi. Khangno makaite tawh Coffs Harbour ka sin sung zong nang na pawlpi nang a ahih manin na Kha Siangtho mah tawh na veh in, na thusut ding zong tatsat loin makaite hong piaksak lai na hih man lungdam kong ko hi. Tun zong hong hehpih inla, nong ompihna lakhia kei inla, khatvei hong buaksuk kik inla, na kammal ah hong taisak mahmah in Topa aw. Jesu min tawh kong thum hi. Amen. Thessalonika nihna a lian 3 a neu 6 pan hong dingsak mun hong ci kei un la, Pasian kammal zahtakna tawh dingin i simkhawm dia hehpihna tawh. Thessalonika nihna a lian 3 a neu 6 pan 18 zo. Sim ni le. Sanggamte aw, i Topa Jesu Khrih min tawh kong sawl nop uh thu panin note tungah ka hong hilhsa uh thute a zui lo, a thadah gamtat thu uppih mite tawh na kikhawl kei un. Kote gamtat zia bangin a gamta ding na hihna uh teltakin na thei uh hi. Note tawh ka hong omkhawm lai-un ka thadah om kei uh hi. Kuamah an a khongin ka ne kei uh hi. Note khat peuhpeuh in nong suplawh khak lohna dingun a sun a zanin hahkattakin na ka sem uh hi. Hih bangin ka gamtatna uh pen note hong piakte a khongin ne-in a zang dingin a kilawm mah hi napi-in note etteh ding gamtat zia a hong lak ka hi zaw uh hi. Note tawh ka hong omkhawm lai-un na a sem nuam lo mi peuhmah an nesak kei un ci-in kong gen uh hi. Amah a maizum theihna dingin kikholhpih nawn kei un. Ahi zongin amah galbawl kei unla, thu uppih mi khat hihna tawh hilhbawl zo un. Eite tungah a hong pia thei Topa in note tungah a tawntungin nopsakna hong pia henla, amah in note khempeuh hong ompih ta hen. Keimah Paul in kong hopih hi. Cihna kammal teng keima khut tawh ka hong gelh ahi hi. Keima laikhak khempeuh hih bang zia-in ciamteh in ka hih ngeina ahi hi. I Topa Jesu Khrih hong hehpihna thupha note khempeuh tungah hong tung ta hen. Amen. Topa in i simkhiat Lai Siangtho i tan ciatin thupha hong hisak ta hen. Tuni-a i thulu ding pen, tentan bangin hih leng, i nasepna munah ei bangci banga tapidaw nasem vawh hi ding hiam cih khong gen leng pen a nuam mahmah ding hi na. Mi pawlkhat in pen biakinn sung le inn sung khawng bekah tapidaw ahihna uh len in ah, a nasepna khawng uh tapidaw ahihna uh va pua lo e, va pua lo. Maw? Mun khat a khami, mun khat a khami lo, mun khat a leitung mi, mun khat a leitung mi lo, ci banga omte pen sawltak Paul in hih lai-ah hong tai dikdek ding hi. In tuni i Lai Siangtho sut dingin hong tai khak na hi leh, ken hong tai hi lo in ah, Pasian in hong tai nuam hi cih lungsim ah na koihkhol ding in ah, hong thum nuam ing ei. Ahi zongin ah tua i gen ma in ah, leitungah pen, tu laitak ka laibu sim pen hih hi in ah, a pa lua hi a. The Rise and Fall of Civilization ci in ah Nicholas Hager gelh hi in ah, Why Civilization Rise and Fall and What Happens When They End. Bang hanga minamte, minam tuamtuam, empire tuamtuam, civilization tuamtuam pen bang hanga ong khangin kia zel uh hiam cih. Aman mihingte na khop mei-am maw, tua suangtak tua mei-am i bawl theih hun pana tuni dongah civilization minam tuamtuam teng sut ai ve man hi sungah. Kuate lawhcinga, kuate lawhsama, bang hanga lawhcinga, bang hanga lawhsam hiam cih zong hong sut e. Tangthu pana pawlpi makaih ding zia pilna ngah nuam ka hih man ka sim hi hong siang gen leng. Bangci bangte lawhcinga, bangci bangte minamte niamkiat hiam cihna. Hih lai-ah kong lawng kha mahmah, tuni-a kong gen sawm zenzenna pen civilization tuma kum 6000 lai-a minam a om, minam ka ci ciang minam bita thahatna a nei lai om sunsun pen leitungah nih bek om lai e tuni dong. Tuma tu kum 6000 lai pana minam a om. Kua le kua dingin i um a? Israel le Sente. Chinese le Israel te bek om. Hihte gelin a kibanga a neih uh pen thadahna pen mawhna le hamsiatna banga ngaihsun uh ci. Paunak sung khawng i sim leh thawh loh ding bang kihta thuai zen maw? Thadahpa aw, tho inla, bang a le miksite va en in. Pasal zi neih sawmte i paunak in bang ci a leh, na nuntak nading na kikhual khit ciang na zi ding lai in ci maw? Na khauh mahmah e Judahte a pen. Tua ciang amau Judahte lakah thadah pen mawhna lian pen, nam guk sungah hel uh e. Nam sagih sungah seven deadly sins ci-in ah, hong that thei mawhnate ci-in ah nam sagih na khen un Paunak sungah. Tuate lakah khat pen thadahna. Sente leuleu in zong thadahte pen mihing thadah khat a piang sang ui piang zaw leh cih paunak na nei uh e Senten. Ta leuleu ahi ve. A zawh ciang a langkhatah a kibanga a neih leuleu uh pen Sabbath nei tuak uh. Cihnopna, kal khat a ni sagih sungah ni khat teitei tawlnga tuak uh. Hih pan a genna ah tawlngak ni a nei lo civilization, gentehna dingin ah Indus civilization, India civilization te, Greek le Rome civilization te pen tawlngak ni cih nei ngei lo ahih ciangah a tawptawpna gim lua un a civilization uh tawlsam in ah nak zo nawn loin bei hi ci. Judahte a pen tawlnga zel un, thasan kikin kipan zel. Sente zong tawlnga, thasan kikin kipan zel. Dena i slide pen en kik pak leng. A ban a pai leng. A dahhuai ka sak mahmah pen. Hih ma pen a pai, hih khita pen a pai pak ni maw. Den ciang hih pen a kik kik leng. Hih article ka sim le Business Insider ah, Instagram zang, Facebook ah bel om kei in cin, Instagram zang na om uh leh Business Bulls kici pen na subscribe le uh cin. Update mahmah in ah. Hih nu in ah bang hong gen hiam cih leh a dahhuai mahmah pen. Ka pa in ka neu pan un ah kei nasep hanciam dingin ah kum 50 le cih ka hih ciang na sem nawn lo dingin, no tawh nuamtak kithuah dingin ah life enjoy ding ci-in ah sum kikholin hanciam hi ci. Ahi zongah ka pa pen kum 50 retirement hong la in ah, kum 50 ka pa nasep hong khawlin million tampi zong nei in, ahi hang ka dah mahmah uh pen kum 58 ahi in cancer hong nei in ah kum 58 a si ci. Rest zong la lo, tawlnga ngei lo a, a retire baih theih nadingah nasep hanciam mahmah in a retire lian le cancer nei a si. Khiatna om loh dan. Tua bang sun mang khawng nei na om uh hia? America ten ah the greatest work ethic nei pa ci-in a min lot ngah pak kei in ah gelh lo ka hih ciangah, America President pa Jimmy Swaggart pen a kua le khat in letsong a piak khat om ahi ve. Khat vei zong a pension ma dong holiday la lo a na sem pa ci-in ah letsong pia un ah holiday a lak nawn loh pa lungdam pahtawi lua uh, letsong pia, a letsong piak khit uh kal khat ciang si. Ken thupi sa het lo. Tawlnga ngei lo pen taksa ding Pasian hong bawl dan tawh kituak lo. Mawhna a om ma nangawn ah Pasian in tawlnga sak e. Sabbath pia. A langkhat leuleu ah thadah pen Pasian in zong na sang zo tuan lo. Leitung in zong sang zo tuan lo. Pasian a dingah hun ngah lo a kisa khawng na om uh leh, hiah hong en pak ing in ah. Na phone tek uh khatvei na en pak dih vo, na phone tek uh. Ithuai takin na phone uh na en hiuhiau un la. Nisim ka lawm hoih pen cin la, a mai bang na zut un la. Mi ngeina in ah tu hun ciangin ah ni khatin nai 7 sung phone ki-en ci. Mi pawlkhat in, ei pawlpi bel hi kei. Ei nupi papite Facebook khawng amau sen niam sa lo ta, zang nuam nawn lo hi. Ahi zongin ah mi ngeina in ah social media, Facebook khawng i et hun, Instagram khawng i et hun pen ni khat ah nai 7 sung ki-en ci. Tua pen kum khat ah nai 2500 pha. Kum 4 bek nungta ding hi lehang, kum 4 sungah nai 1 phone etna kizang cihna. Hun ngah lo teng. Hun i ngah hia? Kua tengin tu kum na phone na zat man un ah Dollar 100 ngah, ka phone ka zat man dollar 1000 ngah ta ing a ci teng khuatung lik pak di vaw leh. Phone tungtawn panin. Hei, khat le nih in lik ei, lungdam ei. Kum 78 i dam leh, tu ngen dana phone i zat tohtoh leh, kum 78 sung pan kum 15 sung pen phone etna bei ding. La hauhpih khol lo lai ding hi ve ei pawl. Ei hun ngah lo kici. Ngah lua, ngah lua, Lai Siangtho sim khawh siang gen leh i thadah man hi. Tua Facebook a mi post teng, he, a innkuan un vak ei, tua ho ei. Tua Lai Siangtho post ei hong kap nai ta maw? Tua i cih sung tengin Lai Siangtho sim hi thian leng. I khalam i nak khan ding dan. A pawl sung uh buai hi in ci, amah le amah kitawng ta uh ei. Lungdam mahmah lai. Hun pam mai lua. Tuate pen Pasian in thadah hong ci ding e. Na sum ngah nai lo pi hong ci ding e tua Pasian in. Tua hi ciangah tuni a i gen ding pen hong nasia mahmah ding maw. Ahi zong a dah huai mahmah pen. Ei en pen nasep loh khawng thupi kisa hi ve maw le. Kawpsapa ko nungah pai in a retired te omna mun, nasem khinte omna mun in a, America nasem khinte omna mun koi tak dingin i um a leh, um maw, sai kap thei. Ha? Cuba hi lo. Sorry. Texas hi lo. Texas te nasem lo, om lo ding. Texas te pen ki farm nei sak mahmah, putek khin un. This is my farm. A ci niah niah teuh hi na. Ain't nobody taking my gun from me. A ci. Ka thau kuaman hong suh thei lo ding a ci lo. I'm voting for Donald Trump. Ain't nobody taking my gun from me. A ci niah niah. Aussie te le Texas te pau dan i pau nop le kunza hai komin Mangpau pau leng kisiam mai leng. How are you, mate? I'm doing good today, mate. It's all going good, right, mate? Amau pau hai nuam nuam ai cianga. Florida hi ei, America, mi retired na mun. Florida. Ei mi pawlkhat Florida om i thei a. A nawngkai mahmah pen Florida retired dinga paite a tamzaw kum 7 a tawlngak khit uh ciang si ci. Nasep nawn loh pen na hoih ngiat lo. Leitunga mi khansau penpente laka khua khat pen Okinawa, Japan khua hi na. Japan gam hi na. Tua khua pen kum 92 a na sih le khansih ci zen uh e. Ei laka upa pen kum 70 pha nai lo. In en teksa mahmah. Amah Okinawa Japan khua pen Ikigai laibu na sim uh hia? Ikigai a sim leu cin om ni ve. Kum 92 pen khansih ci. Amau bang a khansau hiam a kicih cianga, amau ngeina pen a inn huang tek vuah huan neuta nei ci e. In, nasem, nasep pongman a nei nawn lo ten zong zingsang sim huan kho den lel uh ci e. Ai cia amau tua pen khansau pih uh hi ci. Ei laka zong nasem nawn lo ten huan bek na nei un maw? Tua hi kei leh nasep, Pasian in mihing pen nasem ding a hong bawl. Nasep i cih pen maw, mawhna a om ma nangawn a Pasian in Adam le Eva kiang tavuan pia khin e. Na sem un, Eden huan kem un ci khin e. Mawhna hanga na kisem hi lo. Ahi ciangin nasep na khawl ngeingei leh, sawt nasep hong khawl lo, na depress le zong lamdang kei inteh. Kal nih val nasep khawl pen nuam khol lo hi. Ahi cianga Florida te bang zong kum 7 khit ciang si ziauziau mai dan ahi ve. In, tua hi ciang nasep pen tuni nakpi taka gen ni a ngei aw. Nasem ding thang pen nuam lua a gen sawm hi lo. I Lai Siangtho in hong phut hi ta hi cianga. Tua pen hih lai-ah bang thu hong piang hiam cih leh, hih lai-ah thadah a cih pen nam nih om in ah, sanggamte aw, i Topa Jesu Khrih min tawh kong sawl nop uh ci, a serious dan. Kong gen nop zong ci lo, kong command, kong sawl ci ve aw. Galkap in ah, galkap bu pan a nuai-a te kia, tua bangin hi aw a cih bangah, hih pen thukham hi ve sawltak Paul in. Tua pen sawltak Paul in a sawl bek hi loin, Jesu min tawh kong sawl ci lai ve aw, a khauh dan pen. En pawlkhat in ah i gen zel mah bangah, kei nong thusim kei uh le zong Pasian min bek tawh i cih daldal ze dan ah maw. Sawltak Paul in ah, Kei min zong hi lo, Jesu min tawh kong sawl in ah, bang thu om hiam cih leh, note tungah ka hong hilhsa uh thute a zui lo ci. Khatna, thadah i cihte pen Pasian thu ngaingai napi-in zui nuam lote. I za hia tua pen? Pasian thu ngaingai napi-in zui nuam lote, tua zawh ciang nasem nuam lote. A nih a nasem nuam lo, mi ngahsa tung bek a kinga nuamte, tuate pen sawltak Paul in bang cih ding ci a leh, tua banga om na thu uppih mite uh tawh na kikhawl kei lel un ci. Jesu min tawh kong gen in ah, thugen ngaingai napi-in a zui nuam lo, thadah nasem nuam lote tawh kikhawl kei un ci mawk e. Khau ei tua pen. Tuni pan a kikhawl nawn lo ding ei kua teng om. Citang hi a lai ve, Lai Siangtho hi ve, uphuai lo ding bang hi lo maw, en ve vua hi. Thugen a zui nuam lote le thadah gamtate na uppihte uh tawh kikhawl kei un ci. Lai Siangtho mun pawlkhat tawh behlap lai ni. Zun nung pai dia next ah. Pai, hih pen de lam ciang het to ni. Oh, hih i simkhawm dia. Sanggamte aw, i Topa Jesu Khrih min tawh kong sawl na, okay, a ban a pai ni, hih pen tua pen hi. Korin masa a lian 5 a neu 10 pan 13 sim ni. Tua bang ka hong cih ciangin numei tawh a paktat, a huaiham, a guta, milim a bia lawkite tawh na kikhawl kei un, ka cihnopna hi lo hi. Khawl dih uh, en i kikholhpih sawm loh tuate hi lo maw? Nang sawltak Paul in tuate tawh kikhawl kei un a ci hi lo hi ing ci. A ban sim lai ni le. Tuate tawh kikhawl lo ding ci lehang leitung panin paikhia un cihna suak ding hi. Tua ka hong laigelhna sung ka cihnopna pen thu upna sungah unau khat hi hang, ci napi-in numei tawh a paktat, a huaiham, milim a bia, mi gensia, zukham, ahih kei leh a guta theite tawh kikhawl kei un cihnopna ahi hi. Tua bang mite tawh an ne ding nangawnin zong na tukhawm kei un. Tua bang a pualam mite mawhsakin thu ka khen kei ding hi. Kei nasep hi lo hi. Pasian amaute thu khen ngawn ding hi. Ahi zongin note in na pawlpi uh mite tungah thu na khen ding uh ahi hi, ci e. I za hia tua pen? Piangthak a kici lo, biakinn zong a tung zo lote tungah thu khen unla, biakinn hong tung zo lo, piangthak lote tawh kikhawl kei un ci lo ahi ve. Ahi hang kikhawl kei un a cihte pen sawltak Paul in kipiangthaksak napi, kibiakinn tungsak napi a, a ut bang a gamta veve, zukham lai veve, numei tawh paktat lai veve, mi gen siasia lai veve, guta theite, pawlpi a om kici napi a, tua bang a gamtate kikholh zong kikholhpih kei unla, an zong nekpih kei un ci. A pualamte bel ei tawh kisai kei, a sunga thute hi ci sawltak Paul in. I siapa khauh hi loin i Lai Siangtho ahi maw a khauh? En pen Lai Siangtho deihtel lua i hih mana hihte khawng va sim lo zel se in ah. Rom a lian 5-na hehpihna in na khempeuh a tuam zawh tan simin Rom a lian 6. Nunga i pawl sungah i it mahmah khat in ah, sia, America lamah sia khat in hehpihna sungah i om nak le i ut bangbang i om zonga vantung tung ding ut bangbang om thei i cih gen zel ahih cianga, tua pen amah a lungsim a na buai lua in zan thungensa i mut le kei a manga va pai dan ka hi ve. A manga va pai in a manga Rom a lian 6-na sim o va ci dan ka hi ve. Amah zong tho in a Rom a lian 6-na sim leh bang a kipan a le Rom a lian 6. Tua bang ahih leh mawhna sunga omte Pasian hehpihna lian ahih leh Pasian hehpihna let semsem nading i mawhna i bawlbawl ding hiam? Hi dek suai lo e. Bang hanga hehpihna sunga om khinin mawhna bawlbawl lai ding i hiam, bawlbawl thei lai ding i hiam? Pasian in a hehpihna tawh a uk mite dawimangpa'n uk nawn lo a, hehpihna in uk ta ahih manin mawhna bawlbawl lo hi ci. Pawlkhat in Rom a lian 5-na tan bek bul lete, a 6 simsuk leng tua khempeuh man thal kap e. Hehpihna sunga omte tuk kha thei mah, ahi zong tuktuk lo hi ci. Thanem kha thei mah yang thanem den lo hi ci maw. Sawltak Paul in zong hih lai na kikholhpih kei un a cih pen thu um lote le piangthak lote hi lo, tuate bel i huai ding hi. Pasian nung it hi, hehpihna in hong ban hi i sap ding hi. Ang kithu umsak lulu napi-in nek le dawn zong kidek zo lo, a lei nangawn a kem zo lote an zong nekpih kei un, tukhawm kei un a ci. Tua hang ahi ve, inn lamah hih gam khawng a kizang kei bek a in, inn lam a khangkhia na om uh leh, a kigute dan a kiteng lote bang kici a leh. Khat hong gen pak ni ei. Nunga Sia Zem Pau pute FEMC a pai in ah, nupa camp neihpih un ah, seminar neihpih un ah. Tua a neihpihna uh ah dan a kiteng lo na tam lua ciang kitengsak kik uh e. Ei zong Pa Pau pute January kal thumna ei kiang hong hawh ding uh hi na, Topan damna hong piak leh. Tua ciang ei zong kiten nai sai dia. Ei zong kiten kikna khat i sai dia. Tua ciang dan a kiletthat lote siapa hong letthat kik leh. Ok, ci zong om ei maw. Ena cinopna inn lamah pen a kigute bek pen khomun na thei lo ding. Biakinn ah panmun la thei lo ding. Stage ah kah phal om lo. Au le kikhawm thei kici ve maw. Sawltak Paul in kigute bek ci lo ei maw. Category a khuan kibang a koihte lakah maw, mi gensia zong om ei. CBC ten mi gensiate dan pua koih lianlian ding hi lehang kikhawm ding om nawn. Siapa na khomun hawm le lengga zu hawm teng si. A ap zong si. Nawngkai takin te. A huaihamte ci. Oi. Ei kua teng huaiham. Kua khatin a khiatna kinga ve maw cina la ne. A guta theite tawh kikhawl kei un, numei tawh paktatte tawh kikhawl kei un. Tua bang a pualam mite mawhsakin thu ka khen kei ding hi, kei nasep hi lo hi ci. Ahi zong a sungah om kici napi a, a zui lote tungah thu na khen un ci. Pasian in a cih hi in maw, sawltak Paul tungah zui lel leu cin Topan thupha hong pia ding e. Tua bang mite pelh lel leu cin a kiphasak hong ci phial zaw Topan thupha hong pia ding e. A ban pai lai pak ni e Lai Siangtho. Simkhawm ni le, Korin masa mah 15:33. Sanggamte aw, mi khemsa in ta kei un, kikholhpih hoih lohte in mi siasak thei hi ci. Ei bang khat veve khamangthang kiveisak dep in. Ka pianthak cil a inn ka ciah nop loh kum thum Bangalore ka om suakna pen maw, inn ciah leng kikhamangthang veisak dingin ka lawmte zu dawnna peuh ah Pasian thu hilh deuh a pai in a mi a sa teng bek va nene dingin a Pasian thu va gen a tawptawpna sa pan a a tui tu ding ka ciah nuam lo e. Tua bang na tuak ngei uh hia? A dawn ding hi keng a vei lua a. Cin a. A sa teng khong, a mi teng va nek, a mi, a man hia, a mi mah hia. A sa kong le a man hia le, a sa kong zong man maw. A mi teng khong va nek pipin a tawpna mah zong tuk kha ci om thei e. Tua cia va vei luat kul lo. Pasian in tuate a vei ding mi hong pia ding. A zawh hi khat om ei. Kha thusim khat hong hilh ning ei, na en gige leu cin. Number 4 ngawlte maw. Pasian in number 4 hihte lakah thugen ding zang khol lo a, na en leu cin. Rehab center ten a gen uh bang hiam cih leh, khamtheih ngawlsa in a khamtheih hihte kepna koih leh amah zong tuk kik baih ci. Tua hangah khamtheih hihte kem ding pen a sung ei ngiat lo khawng in zo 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 hi ci. Tua mahmah e Pasian in hong zat dan. A lamdang dan. Tua hi ciah Pasian in nang veina tuam ngiat hong pia ahih kei leh nang tuk theih nadingte va kisawhdah mai in a ci ve sawltak Paul in a. Tuate pelh in, bang hang hiam cih leh nang na tuk khak ding lauhuai zaw hi. Friedrich Nietzsche, German mipilpa gen dan in gen leng, be careful where you fight the monsters. Be careful, be very careful, you will turn out to be a monster ci. Humpinelkai ci ding maw? Ganhing gilo tawh na kilai ciang nang zong tua a gilo na suah ding pilvang in ci. Pilvan tak mahmah hi maw? Mi gensiate tawh ei kilai lai in ei zong mi gensia suak kha oi. A om thei. Ok, a ban a pai samsam ni le. Sagihna, kote gamtat zia bangin a gamta ding na hihna uh teltakin na thei uh hi. Note tawh ka hong om khawm lai in ka thadah om kei uh hi ci. Hih lai-ah pawlkhat pen Pasian thu kihatsak un a hang thadah uh ahih ciang a sawltak Paul in, kei zong Pasian na ka sem ve le hang ka thadah loh pi a ci. Hih bangin ka gamtatna uh pen note hong piakte a khongin ne-in a zang dingin a kilawm hi mah napi-in note etteh dingin gamtat zia a hong lak ka hi zo uh hi ci. Korin laikhakna sim uh leh sia semte lungdamna thu gente lungdamna thu panin khasum maw ahih kei leh, nuntak nading a san ding uh a kilawm mah hi ci a sawltak Paul in ah. Ahi zongin ah na etteh ding ut ka hih ciangin ah nasemsa in no sum zang lo in ah na ka sem ding hi ci. Hi mah hi ve gen, sawltak Paul in bang sem a leh, nu le pate tua beek i theih kei leh i tate hilh ding. Sawltak Paul in bang sem a leh, puanbu bawl maw. Amau puanbute pen savun puan ahi aw. Savun puan bawl in tua camping khawng i pai ding ciang i tent bawl dante, tanglai tent bawl hi mai ei sawltak Paul pen. Tanglai camping tent savun tawh a bawl hi in ah. Tua kawmkawm a Pasian na sem ahi ve maw. I upate zak loh kalin, kei zong Lai Siangtho sang sia va sem dingin pastor sem kawm ding ci leh ung phal uh tam? Ciamnuih hi. Ei zongin sawltak Paul in ah, no tung pan pek khat zong ka la nuam kei hi. Ka khamit zenzen hang kei nek ding mah kizong in ci ung theisak nuam ing ci e maw. Pastor kician nei nai lo uh e mau hia. Kum khat hi pan ai cia pawlpi uh. Ai hang Korinte kiangah siaten bel sia sepna pan sum a ngah ding uh kilawm mai ci, tuate pen dam in ah sut to ni in ah, i Lai Siangtho mun lo i ciang. Na a sem nuam lo mi peuhmah an nesak kei un ci, sem lo in ngawl hen ci a Paite Lai Siangtho ah. Australia kumpi khawng in hong ngek bawl dan maw? 11. Hih bangin thu ka hong genna uh pen note lakah mi pawlkhatte thadah in na sem nuam lo uh a, midangte nasepna va nawngkai zawsop hi ci-in ka zakna uh hang ahi ci. Thadah a na sem nuam lo bek hi leh thu tuam. Mi inn tengah va hawh un ah, man lua uh ai cia mi va gensia kawikawi uh lai ciang a tua hang ahi ve. A ban pai ni na up kei uh leh. Melbourne a gen hi lo kai maw, Lai Siangtho hi ka gen. Zun sungah a ban hong pai pak dih leh hehpihna tawh. Na up kei leh simkhawm ni ei tua pen. Tua bek zong hi loin, bangmah sem loin, inn khat pan inn khat a vak kawikawi in, a hun uh mawk beisak uh ei, Lai Siangtho hi maw ka gen, Melbourne hi lo. A vak mawk uh tawh maisak loin, mi gensia kawikawi in, midangte va nawngkaisak uh a, a gen lohpi ding teng uh genin va nei uh hi ci e. Tena ka gen a no ei gam gen ding sa mawkmawk. Kei la Lai Siangtho sim na hi gige. Na lungsim uh a tua na mi ngaihsut teng uh Lai Siangtho in a gen khol khin hi ei. Khatvei hong gen kik lai ning. Tu laitakah na lungsim uh a om teng lian mah Lai Siangtho in a gen khol khin hi ei. Pasian zahtak lote, a thu zaza napi in a zui nuam lote pen bangci, thadah, mi inn tengah hawh ding, busy bodies ci e. Nasem a buai ci lo, a taksa uh buai ci e. Na mu ngei ve a tuate, om khong thei lo. Mi thawh ma bang a tho sim zen uh taden teng kan a. Zantak kuate kilai kuate kitawng ci teng kan maw, zingsang a vak mang khin ta. Mi gensiat ding taza hawte ci mai lo de maw. Tuate pen i Lai Siangtho in a gen khin hi ve aw. Tuate tungah Pasian hehna tung ding ci lai e, banban simsuk lai leng. Tua ciang ei pawlpi mite, mi inn mai-ah na mawtaw ka muh mun luat leh nang hih lai-ah bang hih na inn a pai inla na tate tawh kikhawl ung ci ding ka hi maw. Zi nei nai lote zong mi inn a na hawhhawh sang nungak inn a hawh inla zi nei ung ci ding ka hi e. Hih nupi papi teng omna tengah nang bang hih kawikawi na tangval khat ci ding e maw. Nungak khat bang hih kawikawi na hiam. Numei kician zong inla kha. Nuam e maw. Nuam e maw ciang. Ei kigen kul lo, Lai Siangtho in hong gensak ziau ai cia nuam thei lo mai lo. They got into the habit of being idle ci e. Hih thadahna le mi gensiatna le mi kiangah hawh kawikawi pen a zongsat uh hi ci lai e. A Mangpau a ei pau a ci kei bek a hi na. Habit of being idle. Zongsat theih dan ahi ve mi gensiat khong. Mi na mi hui phan de pai kawikawi khong zongsat theih dan e. Hun ngah tak uh e Melbourne ah zong. Ei hun ngah loh tawh kikhia mahmah buang sang. A zong a tuate Lai Siangtho in a gen khin na hi gige. Pasian in a tungah hehna tungsak ding. Pawlpi mite lungdam na daih hi khe uh. Mi inn khawng a hawh kawikawi lo uh, lungdam Pasian deihna hi maw. Tua mah zom vo, phamawh lo. No no buai in buai vo. Pasian in thumang lote, a hun a sak ciang na sat tuk lel inteh. A ban pai ni nuamsa lo kha leng de. Ka lawmpa cih dan. Bible le, Paite te ciam a. Bible le, sim ngei lo, i va sim sunsun cia. Ong kawk gega zia lei cia nuam lo i voi. Ci mawk e ve man. Na telsiam e a tua pen. A sim ngei lo i va sim sunsun cia. Ong kawk gega ci mawk e. Aman a va sim sunsun cia Lai Siangtho na kawk gega cia man nuamsa lo. I sun sunsun ciang on na duat deuh leh ci dan e man. I sim sunsun ciang ong ngek bawl deuh leh phadawm ven. Ong ngek bawl lo ci. Khatvei kong gen na thei lai uh hia? Tua Lai Siangtho ut bangbang pen. Topa tuni nong hopihna bang a ci pen na thei lai uh hia? Oh, cia sim leh. Judah sia ka zo ki-awk lum dingin pai hi. Ne, Topa hih peuhmah nong hopihna hi thei lo. Topa tuni bangah nong hopihna, tu tungah bel nang hopihna hi petmah ta hen. Hun leh nang zong tua bangmah in va hih in. Ci mawk ahi cia, Topa hih bang peuhmah hi thei lo cia maw. Tua dan tawh Pasian hopihna mangah ngah lo ding maw. Sim ngiatngiat kul leh mangah bu. Bamah mangah bu. Ok, a ban pai ni. 12na, tu-in tua bang mite in kuamah nawngkaisak nawn loin manmanin na sem hithiatin amau nuntakna ding na a sepna ding uh Topa Jesu Khrih min tawh hanthawnin thu kong pia uh hi ci. En dih leh hih gam khawng maw, Pasian thumang nuam taktak i hih leh maw, Pasian in thupi a sak penpen bang a leh amah tawh i kizopna khit ciang i family ahi ve. I innkuanpih, tua zawh ciang i pawlpi ahi ve. Pasian in thupi a sak penpen. Na hun uh khenpak ni. Zingsang tho, na tate a ding breakfast bawlsak. Na tate tawh nai khat kithuah, amau sangin pai. Sun tawntung kimu kha lo, nang inn ung ciah. Na tate inn ciah. Kithawi leucin luphun. Innkuan a ki-it, kithuah, kizat nading hun zong tawm. Tua gamah mi na leng lala man lai na hih leh bel a lamdangpi hi teh. Tangvalte zong tangval kician na hi uh a, nek zong kician na hi uh leh, i zi ding hel i hih kei leh, mi inn teng a bangbang nading hun tawm veve maw hih gamah. Ei mite pen hong siang gen mai ning. Sia pan, sia lote zong kam kidek haksa sa i cianga kitam thuah kei leng mi kigen se lo hi zaw ahi ve siang gen leng. Mi tawh kithuah kei un a ci hi keng. Ahi zong ei pen i kithuah tam leh thu hoih piang lo e Zomite. Kigal it siam hi ve ei. Tua na sum khakkhakte uh zong omkhawm lian leucin khak nuam khol lo ding e. A gal ahih mana na it uh e. Tua hi cianga khat veivei Pasian in ah i tun nading gam mah hong tungsak hi a ci sim koi ve. I ut hun hun ah i kilenglat theih loh nading mun. Appointment khawng i kinget kulna mun. Tua hi kei leh ei sun ni tuma ei tawh kisai lo teng sut a. Thungen uh maw i cih leh thungen hi lo a hiang hi khawng na ci zen in thungen luaisak leh mau mi gensia lua khawng na hi thei. Hih Melbourne a te bel hi lo, inn lama ka theih nupi pawlkhat bang man lua kisa phek tungah lungkham dih dih. Nui liahliah koma mi gen luahlua. Nop tuak bilbel sisen. Vawzom kha leng zong sat theih takpi na kilawm. Ok. A banah pai ni. 13, sanggamte aw, note in a hoihin gamtat ding na cimtak het kei ta un. Tyre cih kammal zangin a Greek pau in ah hih lai a gen nop pen, tua bang mite hangin no na hoih na kisep uh pen, na sep uh pen kithadahsak kei un a ci. Pawlpi sung zong hi veve. Ei innkuan sung zong hi veve. Ei hanciam mahmah, i hanciam mahmah laitak khat na hanciam lo i cianga, a hanciam lo pen hanga ei thadah thei. Hang sawltak Paul in na tua ci kei un a ci hi ve. Ung zau o tua pen. Muanpi maw? Amah Pasian in tavuan a piak tawh kituaka Pasian in vantungah letsong pia ding ahi ve. Muanpi in tavuan a zawh le a zawh loh tawh kisai-a kei Pasian in hong kan lo ding. Ken ka tavuan ka zawh kei le Pasian in ah ka kham lukhu ding le lukhu lo ding na kem ding. Tua hi cianga nang tavuan na zawh nak le Na ci nak le na tavuan midang in amau a zo kei zong thadahna in nei kei un a ci ve sawltak Paul in. Maw? Pasian nang hong sapna na sepkhak nak le midangte in amau a sem kei zongin nang lunghimawh kei in, nang nang pai in pai in a ci. Tua hangah i Lai Siangtho mun a ban pai leng, i simkhawm dia hite. Mite nasem bangin kingaihsun loin, Pasian nasem bangin kingaihsun unla, nasep peuhpeuh uh lungsim takpi tawh lawpin sem un. Topa in note tungah thaman a hong piak ding lamtak phawk gige un. Tua bangin na nasepna uh kuih Topa na a sem na hi uh hi. A man loin a gamtate na hih leh gamtatna bangun thuak ding uh hi. Pasian in kuamah deidan loin amau gamtatna bang zetin thu a khen ahi hi. Hih lai-a gen pen tu lai-a Pasian nasem i cihte hi lo e. Nisima na nek tawmzonna uh ah nasep uh zong Pasian in thaman hong pia ding ci. Martin Luther in hih Lai Siangtho mun a sim ciangah bang dana le ka zi in ka tate kep zong Pasian in letsong pia ding ahi ve le maw ci. Tua zawh ciang Lai Siangtho mun dang khat tawh a sim leh Pasian in note kong kem hi cin. Pasian bang dana hong kem a le zingsanga Pasian in bawngnawi hong vak ka cih pen bawngnawi na suka hong pia khat om hi a cih Martin Luther in hong phawkkhia in a, hong phawkkhiat cianga bawngnawi i suk bek zong Pasian nasepna ahih man ei hih tek a citak leng Pasian thaman hong pia dinga i hotkhiatna a gah a kilatkhiatna hi cih hong gen cianga Protestant ethics ci-in a Martin Luther huzapna nuai khempeuh nasep hong hanciam uh. Sik ka sek bek zong Pasian mina ka sek hi hong ci ta uh ahih cianga tua pana 1517 pana Martin Luther hong khan pana nidanga Sente nitum gamte sa hau zaw pen hong kia in nitum gamte hau zaw. Tua mana dena kong etpih loh Max Weber Pasian um lo pa in bang hang nitum gamte hau cih hong zonkhiat cianga a laibu Protestant Ethics, Roman Catholic pana paikhiate i nasep hanciam zia hanga nitum gam hitan tung hi ci laibu hong bawl e Pasian um lo pan. Tua pen koi teng pan hong pai? Martin Luther pana. Martin Luther in a inn a bawngnawi hong pia pen zong Pasian in kei hong kepna a zat hi mawk ahih leh tua pa zong Pasian nasem ahi ve le ci e man. No nasep tek uh Pasian nasem na hi uh aw. Cleaning na hi uh zong maw, CCTV om ta kei leh CCTV sang a hoih zaw Pasian hong mu e. Ka zak thu khat hong gen ning ei. Ei pawlte bel hi lo. Nidanga Mangkangten CCTV pen guta hong pai maw, van susia ding hong pai maw cihna etna zat uh hi na. Tu hun ciang na kisem maw sem lo cih etna ding aw zong ci. A om lohna mi pawlkhat in sem lo lel dan na hi tak cianga. Ahi zonga tua i nasepte nangawn Pasian in a thaman hong pia ding ci vio. Amah mina i sep ahih nak leh thusia ahih kei nak leh Pasian in amah nasem hong tuat ahi aw. Na kiang ua tek na len unla na nasep pen Pasian nasem hi te na kici pak te vo. Zusai a semte bel lo ai maw? Tua zusai a sem lo teng ai maw ka ci. Pasian muhna, en dih le hih tuithawl bawl pen maw? Kei Pasian thugen khatin dawn kai cianga Pasian nasem hi ei tuithawl bawl pen. I telsiam hia? Hih bawl pen bang thupha ngah ding dan a na bawl biakinn a pulpit a kizang e. Amah Pasian nasem in a kituat ta maw, muleng Pasian nasem hi ci nuam kai ve. I telsiam hia? Na khutsuak pen biakinn a kizang ai maw? Pasian in zang ai maw? Khatvei Pasian um lo pawlkhat tawh Forum University a thugenna ka neih khit uh ciang thu ngen ding ang sawl uh, an ne khawm in restaurant a thu ngen in Mangpau a in a Topa aw hih waiter te a nung piate le a ung huansakte zong thupha hong pia in ka ci leh tua Pasian um lo ka la pen a khitui hong luang in. That's the first time I ever hear, ka la pau. That's the first time I ever hear people praying for the waiter, ci maw. Hi an huante nangawn. I never hear in my lifetime people praying for the chef. Ci lu ban. hih an huante nangawn thungetsak cih pen ka zakcilna hi ung ci. Ko pen pai in ne ziau ci. Ken amah kiangah, Pasian in kei an ung vak nadingah a zat mite ahi ciang Pasian nasem hi uh hi ci maw. I sep i bawl khat peuhpeuh pen Pasian nasem kei ve aw. Mawtaw bawlte zong a peina gak kitketsak pen un Pasian in mi nuntakna a hut nadinga zang hi ve aw. Maw. Hi zen ei. Na makaite, worship nung makaih uh pen Kha Siangtho in mi a lawng nadinga zang hi mawk e. I veka i sep khempeuh Pasian deihna tawh kituak le Pasian nasem vive hi aw. Na tate uh khangcingsak a na koih uh pen Pasian in thaman hong pia ding ci ei Lai Siangtho in ah. A ban pai ni. Hih lai-ah ka hong gen uh thute a zui nuam lo mi khatpeuh om le tua mipa limtakin ciamteh unla, a maizum theihna dingin kikholhpih nawn kei un ci. Kikholhpih kei mai un a zui nuam lote ci. Ahi zongin amah galbawl kei unla, kikholhpih loh cih mana galbawl ding hi tuan lo hi maw. Galbawl kei unla thu uppih mi khat hihna tawh hilhbawl zo un ci. Hilhbawl un, galbawl kei un. Tua dan ding kilawm kei ve aw. Ei hih ding hi kei ve aw. Maw. Na cim lo ta uh hia? Ok. 16. Eite tungah a zo hita nopsakna a hong pia thei Topa in note tungah a tawntungin nopsakna hong pia henla, amah in note khempeuh hong ompih ta hen ci. Topa in nuam hong sasak mahmah leh sem zo lel ding na hih ciang Topa sung pan nopsakna na ngah un ci e maw. Keimah Paul in kong hopih hi cih kammal teng nunglamah i gen, sawltak Paul min zanga Lai Siangtho man lo gelh om ahi cia sawltak Paul in a suai kai ahi ta ve hiah. Keimah Paul in ka suai kong kai hi a ci ta e. Sawltak Paul pen thongkia in ah sikkol kibulh ahi cianga aman lai gelh thei lo e. Tua ahi cianga amah, Luka in gelhsak zel e. Ai ke Titu in gelhsak zel e. Va ve un maw. Hihte pen a bul pan a tawp dong sawltak Paul in genin a gelh pen Titu le Luka hi ve. A tawpna sawltak Paul in a suai thu. Keimah Paul in kong hopih cihna kammal teng keimah khut tawh ka hong gelh ahi hi. Keimah laikhak khempeuh hih bang zia in ciamteh hih ngeina ahi hi. I Topa Jesu Khrih hong hehpihna thupha note khempeuh tungah hong tung ta hen. Hehpihna tel tektek leucin sem loin om kei ni uh teh a ci e. Hehpihna tel tektek leucin mawhna bawl ni uh teh ci lo. Hehpihna tel tektek lecin mawhna taisan tektek ni teh ci. Bang hanga thadahna Pasian hizah mudah dingin na um vua? Pasian mihingte amah lim le mel a hong bawl hi in maw. I Pasian pen ni guk sung na sem a, ni khat a tawlnga Pasian hi in ah, amah lim le mel pen nasem ding a hong deih ahi ve. Nasep i thadahna pen amah i sut lohna i ciang Pasian a sun ding a hong deih e. Maw. Ahi zonga tua khempeuh hong hihsak thei Pasian hi in ah. Hih na mu uh hia, hoih na sa uh hia? Na sim thei uh hia? Jude hat zaw kici ei. Jude ihmut lai man, Jude ni lamka ka sanggamnu Biak Hoih in ah a khut tawh hong khui maw, kiphan kici maw, hih phek kici maw? Khui ci lo diam. Phan. Phan kici lo diam maw? In ah a phan thawh hi, hi a nung lam pan maw? Jude ihmut lai man le hiah Jude a itna tengin India pan hong kipia hi. Hih kong gensopna pen hih dante bawlna Bangkok a pai leucin, sorry, Chiang Mai a pai leucin Ban Sanuk kici mun khat na na om ding ahi ve. Ban Sanuk. Tua mun ah pen hihte a lom a bawlna na om ding in ah, amau bawl pen mi lim hi lo in ah, hih ciacia khong golin a nuai pan ai dan a hih kei uh hi ve aw. In ah tui hual lim khong bawl uh e. Tua takah a sem tu kici khat om e, TU, tu. Amau a lawmta uh a mi 13 khawngin sem un ah nak kinawh hih lua uh, siam lua uh hi mai. In nui ciuciau kawm a ciamnuih bawl kawm a uh in ah, a thu pen bangin a bawl ciangah ken tuihual lianpi bawl ding in ah, kei ka lawmteng tawh tua tuihual kituahsak ding cin. Min tuate nasep en nuam ah va pai un, va en un ah video khawng zaih kei liang uh hi ve. Amau nopsak tuak lua. Bang min en nuam hiam cih leh tua a bawlte Down syndrome vive. Down syndrome i thei a? Simai leng tua a mel uh mun khempeuh pai zong a mel uh amau kibang tek piante. A pianpih vua, a natna uh kibang ahih cianga tuate vive tukhawm e amau. Bawl uh, bawl ngekngek uh. Min video khawng zai man nui kawm a ken tuihual bawl ci-in ah. Min pakta luai ciangah a tua ahi a sorry ci maw, Japan pau ahite sorry kici-in ah. A tua a sorry pen min khat dollar 200 khawng leisak liang zel e. Amah Down syndrome ahi cia pakta luan. Tua ciang a nu lungdam a kiangah tu hithiatin a nun nui hiuhiau kawm a, a pai khempeuh kiang. Hih pen ka tapa hi tu pen. Aman a khot simin ah, a kileisak simin ah, a sum pen la dingin ka khut ah hong koih dingin, nu, hih nang a ding. Nang om kei lecin ken hih bang sem thei lo ling, lungdam ei nu, nang a ding cin ka khut ah a sum ngah teng hong ap tawntung hi ci. Tua tangthu ka theih. Leitungin mi bang lo a cih khat nangawnin a piangsak a nu tungah lungdam ko thei ve aw, na a sep theih mana. Ei a pongman kiciten hong piangsak, hotkhiatna hong pia, gam hoih hong puak a, nasep hoih hong pia Pasian tungah zong lungdam koh ding kithadah thei mawk hi ve aw. I sep khempeuh, i ngah khempeuh Pasian a hih lam zong kimangngilh thei, peuh ki-it thei zen e. Tunin i nasep khawng neu i sa lua hi a. Pasian in hong piak ahih leh thupi ahi maw? I vekin dingin lungdam kohna khat i nei dia maw? Na nong sepsak theih lai lungdam Topa. Kepkhawi kul a ka om loh lungdam. Cidamna nong piak lungdam ci-in a Topa tungah i vekin thu ngen khawm ni.